Good morning guys. Happy New Year guys. Pasensya na guys kay may hikay. Nga tulog na namin guys. Tulog ni karon ni mata ko. Kaya ko daghan labunon. Prepare tao ka ng tawag ni washing labata. Oh. Wala may nabilar kay wala may mihikay para may nanihapon nga tulog panhapon tulog o di sayo kay mata lang. Purdoy man guys. Takwal igor gud na may estudyante gud guys. Ano wala gud. Happy New Year alam. Happy New Year to all guys.